Okay. Kham isi lhung kit tan. Sul nei kit tau tin. Kei ka on on jing ahi chu. Kham isi to kinung kipan kijom kha jing kei. Tu kha jing kei. Ile. Sul hi Hamisa sunga na mulim sa ho, lhagao dop sang na di hen nga di sa, eiho community sunga. Tunai chai dalhau. Taimo. Nu Sara. Sara Touthang bat avam avinu, leisopi pau, Jonathan Manlun, Ben Rachel, taimo tule, Nu Esther na. Nu Esther, pita Esther Singsun ti dam, Lhungdim ti dam. Bat Rivka, chule, Chaviva, Nu Chaviva Haokip bat avam avinu, Nu Sara Phiangphu bat avam avinu, chule Nu Deborah Lhanghal bat Amram. Amaho se lhagao dop sang na di hen lang chujongle, Zikon hi khau lam Hashem a. Amin kisun ho jouse, amaho lhagao dop sang ni jong hen lang. Chukit le, eiho sunga dammo jouse. Eiho hatna jal, eiho sut jal hilou a, sul pa jal uva Pathen in tahsa lang hin lang lhagao lang le damtheina anpe a, ahung damdoh an diu hin tin. Chukit le, aja muna umna lai Chatufim ho. Mathei pena, lhadoh a um uva. Chujongle isepai ho jong aumna mun jouse uva Pathen in avenbit a. Galmite a kona avenbit bep hilou a, galmite chunga galjona pa pehna ding jong hin tin. Chujongle sul ngai jouse jong Pathen in phatthei boh uva. Sul pa ahi ding bang tah chilhah ne lang. Parashat Shavua hi loi ho nang sei sei uvin vanga. Tuchung parasha pa hi, iti sei dia, jildoh thei thil hoitah tamtah um jeh in, tam chomlou ga sei leu, eiho sul pa kipat mang, masang in na. Parasha ni kisim khom ding ahin, hiche la a, Behar pa chu ve leu hen. Akipat pat abul patna hi, Parashat Behar hi vet ahile, Vaydaber Hashem el Moshe behar Sinai lemor, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם. Pi sem de, Sinai mol a chun Pathen in Moshe ahoupin hitin asei ti chu. Israel chate chu houpin lang ajah uva. Agam nahung lhun teng uva hi, iti tam tia ahile, agam a dinga kicholdo ni nasem ngai uve ti chu. Na. Keiman kapehna gam lhun teng uva ti chu. ושבתה הארץ שבת להשם. Agam chu Pathen a dinga kicholdo ngai ti jing ahi chu. שש שנים תזרע שדך. Kum gup sung chu ipi ham tile, lou pa nakoi diu, lou nalho diu. ושש שנים תזמור. Kum gup sung chu ipi ham tia ahile, תזמור כרמך, natheilei ho, ipi ham tia, nalho diu. Theilei ho a, thei ho natu diu ti nan chun. ואספת את תבואתה, aga pa nakilah diu ti chun. ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ. Eva kum sagi kum ahile vang, ipi ham tia ahile, Pakai Pathen a dinga kicholdona hiding. שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. Nale, lou lai, lou ho nalho lou diu, chuphat le theilei ho, ipi ham tile, ta chu, natham lou lou diu, nakoi jing diu ti. Chubep hilou, את שפה קצירך לא תקצור, lei a pat a hung kehdoh ti, aham keh ho jing jong chu. Ya, naga che uva, na-at uva, nalah diu phal lou ti ahi chu. Ipi chu le, chom lampang in sei leu hen. Tuchung parasha, Parashat Behar, akipat pat a ipi ham tia ahile, Shemitah chungchang thu hung kisei, hung kisei ahi. Na, Shemitah toh Yovel chungchang. Ahile, Rashi in adoh pei chu ipi ham tia, Behar Sinai. Moshe Rabbeinu Pathen in Sinai mol a ahoupi. Pa chungchang a chu, question adoh ahi chu. מה עניין שמיטה אצל הר סיני? Shemitah toh Har Sinai ipi kimat nom a. Atum bele a ipi ham tile, tua Shemitah chungchang kisotna hi, Har Sinai, Sinai mol chung kiminphah kit ham ti chu. והלא כל המצוות נאמרו מסיני. Tua asunga thupeh jouse ipi ham tia ahile, abona, TARIAG mitzvot ho jouse, abona, Sinai mol a ana kipe talou. Hiti chu kisut pa, Ipi ham ti ahile, hinge akisun vai gei um, asut masat loi um, umna chu um dan chu kati na. Khatvei thu a bon a asut hilou chu. Kahet khel lou ahile, mun thum mun li langa nasut ahi chu. Khatvei a, khat a dinga asut chai jou a chu. Hung chi chi phat jam khat jou a asut kit na na Moshe Rabbeinu hin. Tua chu thum vei ha li vei lang ha khat nasut a, asut chai chu. Abon a ipi ham ti ahile, khatvei thu a, Bereshit a pat, Devarim atop chan gei khu asut chai lou ahi chu. Ipi chu tale, ipi ham tale, hiche ho sese abon a, adan le mul hung kipe ho mi chu jouse Sinai mol a kipe ahi ta chu. Amasa a vai gei um chom lou ahi chu. Khonung peh a hung kisei ho jong chu ipi ham ti ahile, Sinai mol a kipe sang in ta chu. Khuti ahile, abon a kipe chu la ipi tile, Shemitah chungchang a hi Sinai mol tia na tum beh a na sei khel khel ham ti chu. Ela, adonbutna, anpehna ipi ti ham tile, מה שמיטה נאמרו קללותיה, פירותיה ודקדוקיה מסיני, אף כולן נאמרו קללותיהם ודקדוקיהם מסיני. Ipi sei ham tile, hichu, i vet ahile, Torah mitzvot ho hi, adang ho khu i vet ahile, achena chai a kisun lou ahi chu. Sabbath bang chu ipi ti tam tile, mei nati lou diu, kichol lou diu, ti ho bou kisun a, adang ima kisun lou ta na. Ahivang a i vet le, a halakha tam pen, Sabbath hi chu, dan chu kati. Kut tamtah i nei vang uva, kut ho sanga Sabbath halakha tam jo chu. Khamim hon, asei u chu ipi ham tile, mi khat chu Sabbath hoi diu a, ni in kati ti ahile. Hilkhot Sabbath hoi, abon a thum vei li vei beh bu su ngai ti nalai chu na. Hoi diu a hi nalai chu. Atam dan chu kati. Apoimona toh, Sabbath hoi diu a ni di pa poimona ka, halakha tam dan chu. Ahivang a, hilkhot Sabbath ho hi, hoi diu a kisun lou pi chu. Ahivang a langkhat a, Shemitah chungchang hi, kidang tah a, atam jo ti di ham na. Hitia na nit diu, hitia na nit diu ti pa hi. Abon tabang a, Torah a kisun ahi chu. Achu, ipi sei ham ti ahile, adan le mul ho, ahi ding bang tah a Sinai mol a, ipi ham tile, ahung kipe toh kilhon a, tua, ahung kisut bang a hi, ipi ham tile, chakuna chu, Torah pumpi hi abon a Sinai mol a kisun ahi, hung kipe hi ti na jil doh ding ti ahi. Ahile, hiti chu, Rashi in ei donbut, tua thudoh anei a, adonbutna pa chu khat hitale. Lungdon um tah chu, ipi tile, eihon i doh son thei khat chu, Mefarshim dang tah nung doh chu. Rashi in ahilchetna kon a chu. Shemitah pa khel khel chu ipi tile, adang dang sanga, laiya, Shemitah toh kisai dan le mul ho chu. Torah in kicheh sel tabang a ahin sut tam ti chu na. Adang dang tampi tah poimo um chu lam dan chu kati. Shemitah bang chu i ga gel ahile. Kum sagi a sunga, sagi jouse le khatvei lhung bou hi chu le. Hilou. Niseh a manchahna ding le, hapta khat a, khatvei lhung Sabbath bang chu um dan chu, apoimo dan chu. Hilai sima bang uva. Chibep hilou a, ipi ham tile, Sabbath bang chu, Am Israel ten nivei kijom in, hoi diu in, jui hen lang hile, Mashiach hung lhung ding tai kit kit nalai chu na, huhhingna pa chu. Hile, ipi jong, atadir pa lou, atadir lou pa, phatseh a poimo pa, phatseh a, atam jo, na ngaichat pa, ti di ham. Na jui jing pa, na subul jing ding pa chu. Sun na kilom ahi vang a, kum sagi jouse le khatvei lhung. Ahile, Yovel bang chu, kum 50 jouse le khatvei lhung. Hichu chu, adang dang sanga kicheh don sut chu ipi vetsah nam ti chu. Long ga to the. Hiche lai mun khel khel a chu Behar Sinai nati. Adang a poimo kahe poi, Sabbath pa chu, hapta seh a khatvei lhung, ni sagi jouse a khatvei lhung ta chu. Kut ho i kit ding ahile, kum khat le khatvei lhung kit um dan chu na. Ahilou ahile, Rosh Chodesh ho bang chu kati. Um dan chu, i vet ahile, poimo sah thei tamtah um chu la. Ipi a chu, hiche ho a chu, Behar Sinai kiti lou a, um dan chu. Hiche pa, tua kum khat a, kum sagi jouse le khatvei lhung pa chu. Behar Sinai nan ti bep hilou a. Hiche a kon a chu ipi ham ti ahile, Torah pumpi chu Sinai mol a pat hung kipe ti pa na jil doh ham ti chu na. Lungdon um ahi chu. Adang dang hoa kon a kijil doh lou ahi chu pa khel khel a chu. Torah pumpi Sinai mol a kon ahi ti jil doh na ding a chu. Shemitah chungchang a chu nan sun. Hiti chu masanga hung in sei jing uva. Tu chung, tua Shemitah chungchang pa hi, apoimo ahi chu. Nan chu, hinge i vet ahile, a tadit toh ino tadit, nan chu, kum sagi jouse le khatvei bou lhung, hiche lampang a chu vet diu ahile chun, iti sei ding ham. Hiche lom lom a, ka thupi sa a na, poimo tinten dan a ho ga, tamtah ga sutlha khel khel ngai lou ahi chu. Tua, nisih le, jingkah le, Shacharit kipat masang a, Shacharit in le sim u. Shlosh esre midot bahen tua, Torah nidreshet iti u pa ho. Torah hilchetna dinga, Moshe Rabbeinu koma, ana kipe, iti sei ding ham. A klal ti tha, rule pa 13 tah um ahi chu. Hichea kona ho, tua Hilchot Shabbat ho, Shabbat toh kisai mitzvah ho ti ding ham. Hichea ho hung kijil doh bou. Chua kona hung kijil doh ho, khu ipi ham tile, ti uai tai tho tho ahi chu. Hiche ma banga chu ipi hung chong, Shemitah chungchang chomcha na sut na. Chua kona chu kham hung vang, hung hil theu chu la. Hiti chu, Rambam in sei hina mai, Torah a kisun mitzvot jouse Pathen in pia Moshe te mitzvot ijat jat eipeh u ham tia ahile. Langkhat a lom man chu ina chu. Na ei ngailut jeh uva. Ema poimo pen a matara pa chu Pathen tahsan na di bou ahi chu. Emunah dihtah pa nei theina ding ahi chu. Phat seh a Shabbat, hapta seh a lhunga hoi ve tong ahi piong. Shabbat ipi jan na man. Atam chu i ga vet ahile, apa matara pa chu ni um ahi chu. Khat chu ipi ti ham tile. Leiset chu, apu me, asimtu me, ti pa gel lou na ahi chu na. Ta ama macham a hung mo kisim hilou ahi chu. Leiset chu. Ahilou ahile, gancha, microorganism neo cha cha hoa kona evolution hung che a. Aban ban a hung machal a. Ipi ti ta. Jong ho hung ping doh uva, jong a kona mi hung ping doh. Ti hilou ahi chu na. Eiho tahsan na pa. Hiche emunah pa Pathen um mong nai pa chu khat ahi chu. Shabbat a kona kijil doh. Phat seh an. Ana le Khadish na bol jing kingai. Ani na kit ram le Yetziat Mitzrayim pa gel lou na kit ahi chu. Yetziat Mitzrayim jong chu vet kit ahile. Hiche emunah pa toh kimat mama kit chu la. Tua Adam HaRishon chu ni gup nia kisim ahi, ama hung kisim chai a chu kan leiset pum Pathen a sep di jol jouse abon ana sim chai ta chu na. Ahile, piong, amu man lou pia. Ahivanga, Yetziat Mitzrayim a chu ipi ti tam tile. Chung hen lang, noi hen lang, tui chung hita hen lang, kehepoi lei chung hita hen lang, van lang lang, van noi, noi tale, hoilai tale. Pathen in, abon in chunga, tha ni ti pa chu Yetziat Mitzrayim mi hi mu thei dinga hoi ti hung kimu ahi chu. Achu Shabbat pa, hoi vet ahile, vet tam, Abraha pa hung ho. Yetziat Mitzrayim pa pang jing ki ahi chu na. Chulou ang, Parashat Va'etchanan a thusonpeh pa vel ni na hung kisei dinga hung ho. Shabbat chu ipi jeh a kinit ham ti ahile. Yetziat Mitzrayim gel lou na hi ta, kisun kit ahi chu. Achu emunah pa chu Pathen tahsan ding pa chu poimo pen ahi chu. Yehudi khat a dinga. Hiche leiset a hung lona pen jong ti thei chu. Ahi chu. Khami hon hung sei uva. Tulai khonung teng le ipi ti ta. Mihem chu ipi a huhhingna pa mu ding ham ti ahile. Tzadik be'emunato yichye. Tzadik hi jing jongle. Tahsan na pa. Habakkuk lekhabu a, ta na, sei ma banga. Hiche khanga chu mitzvah hijat, hita an sei chan sei sei uva, chaina ipi ham ti ahile, tzadik be'emunato yichye, emunah pa chu kingam ahi ta. Suhchatna pa chu, tahsan na pa, tahsan na pa chu, Pathen tahsan ding pa chu, poimo pen ahi chu. Tu chung pa sa ipi ham ti ahile, hiche Pathen tahsan na pa, mudoh thei ahi chu. Chubep hilou a ipi ham ti ahile, Torah pumpi ipi ham ti ahile, Pathen a kon ahi mong nai ti pa proof na dia tu chung parasha na mu thei. Adang ha hol ngai lou. Tia, Bereshit la aga sim ngai ta lou. Achom lam ta na. Abailam pen a na het nom ahile Pathen a um mong nai Torah ahi ipi ham ahile Pathen a kon ahin. Moshe Rabbeinu hung a ipi ham ti ahile. Adei den kisut lekhabu. A um chim mana ipi ham ti ahile. Sinai mun a chu kal tou jeh a. Lekha an sut jeh a, an pu sut jeh a. Hitabang hi dan hi jui te ti. Umna chu, hitabang lunggel pa nei thei, um mi um mei thei chu. Ma tu chung parasha hi vet ahile, ipi ham ti ahile. Torah akiti chu mihem a kon ahilou nan, kicheh tah a kimu ahi. Hijeh a chu ipi ham ti ahile, Shemitah pa hi, poimo dehset ahi chu. Ama a kon ahi Torah pumpi hi ipi ham ti ahile, Pathen a kon ahi ti kijil doh ahi ti. Tua, Khatam Sofer in asei a, masang in asei jiu, avel in sei kit leu hen. Shemitah kum teng le ipi ti tam. Hileu chun, akum a lou kilhou talou chu na. Ahile, akum kit le nalho pan ta ahi ahile. Naneh pa chu. Hiche kum a nalho pa chu iti le naneh ding um dan chu. Akum kit naneh. Kum ni lang chu ipi ham namu um tabang a che ta chu. Ahivang Torah in ipi ham ti ahile, kitepna, Pathen a kona kitepna chu ipi tam ti ahile. Shemitah kum ahi ding ta ijui uva ahile. Kum gup kum a lhosuh ga pa chu, kum dang dang sanga tamjo ding nalai. Na. Chu ipi ham ti, kum thum chan kine ding nalai ti kit ahi chu. Akidan dan chu. Hitabang chu koi jong ahung a lekhabu a hung sun ding kitepna. Habtacha nei ding chu. Leng haosa pen pa jeng jong hitabang kitepna chu nei ngam lou ding ahi. Ahivang Pathen chun ipi ham ti ahile. Leiset pumpi ama thaneina ahi jeh a chu. Adei dei, aman, hihen ati ahile, ipi jong, aumlou lai jong umsah thei chu la, na. Ama dinga chu bol moi mam lou ahi chu Pathen a dinga. Hiche a dinga chu ipi ham ti, hitabang kitepna chu. Ipi jong, ama dinga. Akhut mu a, ga khat ahile, um jing thei thil chu lam na ti. Example a ga sei dinga. Hello. Tam sa ven. Shemitah a kon a ipi ham Torah hi, Pathen a kon ahi mong nai ti kicheh tah a kimu ahi ti. Hia chu Behar Sinai ti jong kisei khel khel ti. Shemitah chu Sinai, dan le mul ho Sinai mul a kipe banga, Torah pumpi jong chu Sinai mul a hung kipe in. Chule Pathen khutsuh mong mong nai Torah pumpi ti kicheh tah a namu thei. Hichu, hiche chu khat hita, Shemitah chu khat hita. Yovel hung, kum hung lhung kit le la, bui cheh nalai chu. Hichu, kum sagi chu sagi vei nasim diu 49 ti chu na. 49 kum chu Shemitah hi kit thotho chu. Akum kit 50 kum chu na. Yovel hung hita, Jubilee kum. Adan le mul chu ipi ham ti Yovel toh Shemitah chu akikhit nom kit lou ahi chu. Yovel kum a lou lou phat lou kit ta chu. Khuti ahile chun kum ni natong lou a um diu, kum thum a natoh uva ahile, kum li na langa neh pan kit diu. Hitabang thil chu. Mi khat in hung a, hitabang dan sun, ama mihem tahsa phel lou, mi khat ahile. Koi jong a, mi hon mesuga ti diu ta chu lai. Angol pen pa jeng jong hitabang kitepna pa chu anei ngam lou ding ahi chu. Tabang haosa jeng jong le na. Achu Pathen khutsuh mong mong, Pathen a kon mong ti kicheh tah a kimu ahi ti. Tua Rav Aaron Bux kiti pa in asei chu nal kasa chu. Ipi jam ti ahile tua isei ma bang uva, aman ahilchetna chu. Ipi jam tia Behar Sinai kiti khat ham tia, tua isei tabang chet uva chu. Aman iti sei dia, ihet themna diuva, iti sei ham ti ahile. Sahu kiti pa hi ve leu chun ti chu. Iti hung pindoh ham ti ahile, lampi ni ti ding ham um e ti chu, sahu hung pindoh dan hi na. Alhangpi a, ipi ti tam ti, sahu kiti chu, mi khat ham khat hin pudoh ji ve to. Ama lunggel a iti sei ding ham, ahin semdoh. Na sahu pa chu, um dan chu. Tingen chu lam dan chu. Buddhism ti hung Buddha in ahin patdoh, chu lam dan chu kati. Ta sahu tamtah, Islam iti Muslim ho chom dan chu Muhammad in ahin patdoh bou chu la na. Ahin semdoh um di chu. Khat in ahin patdoh a, muntin a chut a, ipi ham ti missionary banga, mi a convince a ahile, mi hung pung pung, hung pung pung a, chomkhat jou teng le chun ipi bol ham ti ahile. Hung tam teng uva ahile, gal hin bol ta ve to. Na. Hunam a ipi ham ti le ka sahu na jui ding ti jui ahi chu. Hita chu ipi ham ti Muslim ho Islam iti jong hi. Tua Arabia, Saudi Arabia iti mun a kona hung kipan doh a. Leiset pumpi tabang a na lu dim nu chu. Tua i vet ahile ipi ham ti le ama toh Islam toh Christian chu i vet ahile sahu len pen ta chu. Muslim ho dih dih pung val uvin, chomkhat jou le ipi ham ti le Christian ho sang ha ha tama, ale jang hung tam diu ta. Leiset pumpi an lu khum, an lun, an lu diu ta, um doh ahi ta chu. I vet ahile na. Ahile, ipi ti Muslim sahu chu khuti pun ham ti ahile, gal na bol u ahi chu. Gal bol uva, gal bol uva, anu dam lou a mi force a convert ana bol uva. Hichan gei chu sahu chu na pung ahi chu. Christian ho chu tima na hi ahi chu. Na, i vet ahile, gal abol u. Ta, ipi tong, Crusader kiti ho nom u ahi chu. Gal abol u, ahilou le missionary asol u, ta chu mi convert abol u ahi chu. Hichu lampi khat ahi ti chu. Anina kit chu ipi ham ti le group khat na. Kisukhom uvin. Ijeh a isei u chu le mi khat a kon a hung kipan doh a cha chu gal hon bol ma. Nam tamtah mi ta force a la lut ahi chu. Khat kit chu hi kit ahile, nam khat ti tau te. Um uva kihoukhom uva. Hoi dia kivaipohna dinga sakhu ngai ati u ta chu. Sakhu mai le control nop ahi chu, mipi tamtah kiti chu. I vet ahile, tua masang lai history ho bang sim ahile, hoilai gam hi tah tah na, sakhu langa, ai, ti sei dia, a thempu ho ahilou le, sakhu, amaho sakhu dungjuiya, a Pathen u kin bol ho ti ho ma chu, thanei thei u ahi chu, mi na thu la thei u ahi chu na. Ipi ti tam tile, hiche, eiho nam khat ihi tauvin, sakhu khat inei ngai uve. Kivaipoh nopna dinga tia, sakhu hung pengdoh um kit ahi chu. Ahivanga, hiche ho chu ipi ham tile, mihem in isei ma bang uva, mihem a kon a hung kipan doh ngen ahi chu. Pathen a kon in ati thei lou ahi chu. Ahivanga, eiho sakhu Judaism pa hi, tua, Torah a kon a hung kipan doh pa hi. Pathen a kon a hi mong mong dan chu ati. Tuchung parasha i ve uvin Shemitah chungchang. Shemitah chu itia kipe ong. Am Israel te Egypt a kon a hung potdoh. Gamthip gam a Bamidbar a mu. Neh le chah ima chenna nou na mun a gam a cheng na. Lai mun a in nong um lou pon bu a cheng u hi nai chu. Phat seh le kilhoh le leu nalai. Lou bolna ding ong, lou na bolna ma le um lou, ima um lou. Gam ong ima nei lou. Ahivanga, petong o. Agam kapi na gam na lhun teng le. Na gam uva ipi ham tile kum 7, kum 6 sung na na toh diu, lou na lhan, lou na lho diu. Aga na neh diu, kum 7 teng le. Na kichol diu diu ti. Ngaisah mong mong ta ti sa Rav in. Agam ong um nai lou. Gamthip gam a. Neh le chah ima, desert gam a um nalai ho. Choloi chu. Hitabang dan chu ipi ham tile. Hinge, gal, mi khat an patdoh e ti chu hithei lou ta chu na, ni lampi noi me ti pau chu. Ahile, ani na pa chu ahile, ipi ham tile, nam khat chu hung kihou khom uva, sakhu i semdoh ngai tiu, tau te ti kit, tau te. Hiche pa chu la kit long ne, hithei lou hile ti chu. Agam um lou pi a, neh jong um lou pi a. Hithei lou pi a, nang ngol hui dan chu ti chu. Koi, nam khat in sakhu semdoh ding, na ding a. Lampang a chu i lah diu a, thil thei lou hile ti chu. Gam go bet but a cheng ho loi in. Hilai gam Canaan gam. Canaan gam a cheng ho chu la, alin thin lai chu hilou. Hiche gam chu galu diu. Hiche gam chu na lut ding ahile. Moshe Rabbeinu hung a. Hiche gam chu i lut ding uva ahile, ahilou ahile, alah uva, amaho sese. Phung lamkai ho sese chu ahilou ahile. Mi 70 kilhengdoh ho chu. Kihou khom uvin. Hitabang dan sem ite ti chu. Ngaisah mong mong tiu. Hung ven lang, hung sei leu. Pathen a kon le, amaho jo chu pet pet a, angol ni bang tia vo va din va thao ding chu la. Hello. I ga nge lai le, ai, mihem sip thu hilou dan. Chi ta kimu ti. In neilou pa koma chu. Kahepoi, kamnal mana chu, Manipur langa, kahepoi India lai election. Kakai ahile, ti ahile. Min vote api jing, ti tabang, chulai lou hi ana, um dan kati. Mi, a million ni am khat chu, um dan kati. Hiche gam na lhun teng le, ti di chu pa, ore. Kaisah mong mong in ti chu Rav in. Pathen a kon ahi mong, kicheh tah a kimu ti chu lai kon a. Sa chu, Har Sinai hung kiti na khel chu, Sinai mol a chu ipi ti tam tile, million, anumei pasal, abon kigom hen lang le, million ni sam, masang chu Pathen hung kilah a, ipi ham tile, amasang uva thupeh pan pi ta chu. Na, sa kon a chu na mu chu ipi ham ti ahile, ipi ti tabang dan ho mol ho chu ipi ti tahsan thei u chu Sinai mol a hung kipe tai ti chu. Pathen a kon, Pathen a kon mong mong a. Moshe Rabbeinu ama deidan tan kisut ong hilou. Hilou ahile isei ma bang uva, kihou khom uva, hitabang dan sem ite ti thei lou ahi chu. Chu ngol hui ta chu la. Agam alhun nung uva, ipi ham tile cheng tau. Ai, tabang hi sem u te lou ahile. Kum seh a lou i lho uva ahile. Lou i, alei pa kichol lou ahile. Ipi ti tam tile chomkhat lou le. Lho suh gai hoi lou dei tai. Ti ham khat an sem mong hi kit lou ahi chu na. A chu pi sem la pan. Tu chung parasha Shemitah chungchang a kon a ipi ham tile Torah kiti chu. Pathen a kon ahi mong nai ti kicheh tah a kimu thei ti. Tia chu ipi ham tile Behar Sinai ta kisung khel ti. Ipi le. Chu tua parasha pa kon a kisei dia. Torah pa hi Pathen a kon himo nai ti. Atam tah um na hi jong le tua teni chu. I sei ho chu. Hoi ka ga sa a le. Shiur pa pat masanga. Ga sei hin ten. Ile tun Siddur hilchetna pa chu machal kit ta leu hen. Masa i chaina ma chu ina tam sei man pouvin. Korbanot ho, Pitum HaKetorah hung kisim chai ti na hile, achaina langa chu ipi kisei ham tile. Hashem tzivanu imanu misgav lanu Elohei Yaakov Selah. Hashem tzivanu asher nabo tiyakba. Hashem hoshia hamelech yanenu biyom korenu ti pa chu kisei ahi chu na. Hiche pa hi Tehillim a kona hung kiladoh ahi a. Ina sei ma bang uva. Taona, Siddur sung, mun ijat khat a, avel vel a um jing kei ahi je. Amasa ina sei ho jong tole, abana ve kit leu jong. Arvit a hung kho. Long. Tule eihon shiur nei ji uva, shiur nei chai chai uva hile. Rabbi Hanina sei uva, Kaddish. Al Israel sei uva hile. Vehu khum a pat pei pei thu ya. Aumdan chu. Siddur pa khu, Arvit kipat a khu. Na, Adonai tzivanu imanu, tia kipat ahi chu, hello. Chu, mun ijat khat a kisun ahi chu, hiche pa hi. Hiche pasuk thum ho hi. Hoiya kona, ama kol pa hung kiladoh ham tile, ina sei ma bang uva chu. Talmud Yerushalmi Masechet Berachot a kona hung kiladoh ahi chu. Rabbi Yochanan in ipi sei ham tile, hilai mun a ho. Hiche, Perek Vav, na, Perek He a ho. Hiche pasuk thum um lah a hi, pasuk teni, masa teni. Yehudi khat, Juda khat chun phat sih tabang a sei jing kei ngai ding ahi. Ahile, a pasuk pa hi ipi ham tile, i vet ahile. Adonai tzivanu imanu misgav lanu Elohei Yaakov Selah. Hiche pa hi, Tehillim bung 46 chang 8 a kona hung kiladoh ahi a. Ipi sei ham tile, tzivanu iti ti ngai le, sepai, asang a ja ho kiseina ahi chu. Na. Hashem tzivanu imanu Pathen ipi ham tia hile, asang janel ho ti ding ham, sepai asang janel ho chunga lamkai pa chu eiho toh, eiho lah a um jing e ti ahi chu. Misgav lanu Elohei Yaakov Selah, ama chu eiho dinga kulpi ahin, hiche, ipi ham Yaakov Pathen chu eiho dinga kulpi ahi ti chu. I det nau ahi ti ne ipi ham. Abana chu, Hashem tzivanu asher adam bo tiyakba, chuphat le ipi ham tia, hiche, sepai asang a ja na, ho chunga, lamkai pa chunga, ipi ham tile, kingam a tahsanna dettah nei a, mihem chu, pa, ipi ham, vahchoi nom hen ti kit ahi chu. Pachat nom hen ti ahi chu. Abana, Adonai hoshia hamelech yanenu biyom korenu. Pathen in mi ahuhhing jing in, chutoh kilhon a, ama chu eihon eihon i kou niu le, i taona pau ti ham. Ahinga i taova i kou nikho le, i ngaichat nikho le, i taona pau chu ahin donbut tei ding ti ahi. Kisei jing kei ti. Tua, ahile Rabbi Yochanan in ipi ti le, hiche pasuk teni sei ding ti ham ahile, ahile. Hiche pasuk teni a kona hi, a pasuk masa pa a kona chu, Hashgacha Pratit pa kimudoh thei ahi chu. Sei dungjui uva na. Anina pa a kona ipi ham tile, Pathen tahsan pa poimo dan kimudoh kit ahi chu. Achu, Arizal hung a, ipi tam, Shaar HaKavanot kiti lekhabu, Pri Etz Chaim a ho, a student pa, Mahal khu, Rabbi Chaim Vitali na, Vital kiti na, Rabbi Chaim Vitali in asutna ho ipi tam tile, a oja pu Arizal a kona ja a. Hiche, pasuk pa hi ipi tile Rabbi Yochanan in sei jing kei ngai ahi ti ham tia ahile, segula hoitah anei ahi ti ahi. Ipi segula ham tia ahile, tua, ahilchetna uva, tua Arizal chun segula hoitah ahi ti jing a ipi ham. Segula ahi ti jing a ipi ham khat a phachom tina ahi chu. Ipi ham khat a dinga. Asei tah hin te uva, Mefarshim hon aseina uva, Mekubalim hon. Iti jam poranut ti chu thil hahsat gentheina, hamsetna na, vangsetna ho a kona mihem ipi ham le, hiche pa in ahuhdoh thei ti asei jing kei ahi. Achu, hiche a mikol pa pansan a chu, taona hung kijep lut ahi chu. Chule, Ben Ish Chai hung a, Ben Ish Chai in, tua, lekhabu sut, Sefer Benayahu kiti pa ho na. Iti ahilchet kit ham tia ahile, aman asei dungjui a. Hiche, veleu chun ijat asei mama, Arvit masang kisei ti chu. Arvit masang jong. Pitum HaKetoret, alhangpi a ipi ham, Pitum HaKetoret ho, akisim, Korbanot chungchang hung kisim a, Korbanot hung kisim a, akichaina lang le akisim bep hilou a, Arvit masang hung kisim e ti. Ajo aman asei nai ipi ham tia ahile, Arvit masanga hoi pia, Arvit kipan ding kisei ham tia ahile, ihet sa ma bang uva, phat tua, din toh chesed paina, ti ham, tha nei phat um ahi jo. Khung, jan, khung thim a pat a jan khang kim chan hoi pia ham tia din na. Pathen thutanna in vai ho phat, tha nei phat kiti ahi jo. Ama jan khang kim a pat a hoi pi ti tam tia ahile, chesed pang kipan kit ahi ta jo. Ta jo khung thim ting le jan hung kipat ting ta, tua nilhah a taona, jan a taona pai ding Arvit pai jo. Hiche din pan tha nei ting ahile ipi ham tia ahile, Pathen thutanna pan hung kipat ting ahile, iti sei ding ham. Hiche phat sunga hi, chunglanga thutanna che jing a, thil ase hung lhung ding ho, hamsetna ho chu chunglanga hoi pi ti tam tia ahile, iti sei ding ham, Pathen in mihem, hiche leiset a mihem ho umchan khanchan dungjui a thu ahin tan ji ta jo. Chakona chu ipi ham tia ahile, aphalou ase ti ho chu na. Eiho mihem het ding, het thei ding dol a ti ding ham. Pathen a kona vang chu ipi ham tia ahile, khan mun sei ma bang uva, thil ase ma um poi kiti ahi jo. Tua, Nahum Ish Gamzu toh Rabbi Akiva ho loi sei ma bang uva, Pathen in abol jouse chu ipi ham tia ahile, akol le tova. Nahum Ish Gamzu nung, Gamzu le tova, chi jong apha ding, chi jong apha ding tia sei ma bang a chu. Pathen a kona ase ma um lou chu, ahivang eiho het ding a chu, ti eiho mihem hina chu. Hiche ho jouse chu ipi ham tia ahile, Midat Hadin pan tha nei ting ahile chun, hiche ho chu ipi ti tam tia ahile, itobang thil soh ding, itobang thil soh ding, jing a, thil phalou, hilai mun a accident um ding ti ho bang chom chom chu kati, hung kipan ji na, um na chu kati. Chunglanga hoi pi ti tam tia ahile, thulhuhna hung kisem ji ti taute. Ajo, ti pasuk hoi kisei ti. Hijo a sei ma bang uva, Arizal in sei ma bang a jo. Hiche pasuk kisei ho in ipi ham tia ahile, mihem kiti chu polanut, hahsat gentheina, tuset vangset ho a kona, ahuhdohna thei tha nei ti ma bang a, Arvit ting le, taona hung kipat masanga hiche pa kisei ti. Tua Midat Hadin pa, tha pa ipi ham tia ahile, akhih suh ding a. Ajeh pa hin ipi ham, hiche pasuk kisei ho hin ipi ham tia ahile, hijo a sei ma, segula nei ma bang a chu na. Tua, Ben Ish Chai in hita chu sun in tin. Ahile, kidang tah kit khat chu, Mekubalim ho in ipi ti sei kit uvem tia ahile, hiche pasuk pa hi, amasapen pa, Hashem tzivor imanu misgav lanu, Elohe Yaakov Selai ti pa hi, Avraham Avinu sei ti uva ahi chu. Abana, Hashem tzivor, Asher Adam Botek Bo kiti pa hi, Yitzchak Avinu na sei na. Hashem, Hoshea HaMelech Yalinu Beyom Korenu ahile, Yaakov Avinu sei kiti ahi chu. Hiti chu, Tehillim khu, mi 10 tah in asut ahi chu. Ala ho khu mi 10 in asem ahi chu. Khonunga ipi ham David lengpa hunga ahin chop khom lele a, ama nung tamtah ahin sem a na. Atamjo chu ama sem hina chu ahivang a, ala ho bung 150 hilou nga. Chu sese khu abon a ama sem hi dih lou ahi chu. Ta. Mizmor Shel Yom HaShabbat bang khom dan chu Adam HaRishon kiti ahi chu. Ahin sem chu na. Ajo, ivet ahile, chama khanga khanga la hung kisem. Chu sese chu aman ahin chop khom a, ahin sutdoh ahi chu, ana kisundoh lou ahi chu. La chu ipi ti tam tia ahile, la hung kisem ahile, kisa, kisa, kisa sa jing, um na chu. Ahivang a, audio cassette a ana kirecord lou ti taute na, um chu la tamtah hilou. Khonunga khat hunga, aman ahin sa. Asem chu ikhu lai le, kisem. Kum 30, 40 masanga ana kisem. Ta la chu, em dan chu kati. Itobang chu hichu. Ajo, hiche, Hashem tzivor imanu misgav lanu, Elohe Yaakov Selai kiti, Avraham Avinu sei ti. Ahivang lungthon um chu, Avraham Avinu in, Yaakov Pathen, um dan chu kati. Ama sei ding dan a, Avraham Avinu sei ding dan a, ila diu ahile, Yaakov Pathen, ipi ti ham tia ahile, eiho dinga, kiselna ahilou le, kulbang ahilou le, kulpi ti ham, kulpi ti ham, kulpi tabang e tia, sei thei ong dan kati. Ipi tai, Rav Chaim Falazi, na, ma, Turkey a na cheng Rav minthang tah chu tuchan gei a, ipi ham tia le ho Sephardi hon, halakha tah chu tampi chi pi nai chu. Ama, Mikubal khat ong na hin tin. Aman, hiche pa hi ahilchetna, ipi ti sei em. Het di chu, Midrash ho toh Zohar ivet ahile, Ur Kasdim mun a ipi thu ana soh em ti ahile, ipi tai, Nimrod chun Avraham Avinu chu mei lah a ana lelut ahi chu. Alelut ahile, iti tam, ima tilou, damtah a, ti mun khat jing jong pen, pop lou hi la hung potdoh chu na. Aya, ivet ahile, Midrash toh Zohar in ipi ti sei em ti ahile, Avraham Avinu chun ipi chonphatna nei a, hilai a meikhu sanga Nimrod ana lelut a chu, hung suhchat ahi tiu ahi chu. Yaakov Avinu chonphat jal ahi bou ti kit u ahi chu. Yaakov Avinu ana pin masang. Ping nailou chu ahivang, Yaakov Avinu chonphat jal ahi tiu chu na. Kahet khel uva masang in sei sao, in sei uva. Shiur a in sei sao tai a. Chomlam in ve leu hen. Hiti chu, mi khat chu itobang chonpha jing jongle, ama chonphatna jal a, ama chunga thilpha kibol in, le, Pathen nes ana bol in kiti chu dei umlou e tiu ahi chu. Hiti chu, chunglanga ipi ti tam ti ahile, aloman ding pa kisuhnempi ji kiti ahi chu. Achu khami hon eithei chan a nes a kingap lou ji tiu ahi chu. Achonpha pen pa jing jong, na. Yaakov Avinu jing jong, ahung kinungle a, ipi ti tam tile. Katonti mikol hachassidim ati chu Pathen koma. Ipi tam Esau toh kimuto dinga chu kicha ti jai kiti ahi chu. Pathen in kachunga thilpha tamtah ana bol ta ahile, ijou khat le kakhut ho chu abon in kichai ta mai thei tia kiti jai ti lou mai chu. Achu, kisung lou ahi chu. Ken Pathen kin kabol a, mitzvot jouse hoi dia kajui. Koti ahile, lai mun a khun ching katin leng. Tum jan chu kichat tijat na mun a. Kakhut pa nei ven nante ti umlou ahi chu. Na, ipu Yaakov jing jong chu, ipi ham tile. Ichan gei a chu ipi ham tile, kiveng ahi chu. Pathen koma tao a. Kasopipa Esau a kon neihuhdoh in tia thum ahi chu. Achu, Avraham Avinu jong chu aphat lheh vang a chu ipi ham tile. Pathen in mei a kona, meikhu a kilelut a chu, ana vet ahi ta chu. Tua, khami hon asei ma banga, ba mezakeh aba ti um ahi chu na, bara mezakeh. Tua, chate phatna jal a ipi ham tile, apa chu chonse lheh jing jongle, ipi ham tile, Gehinnom a kona kiladoh a, Gan Eden a, ipi ham tile, chanmun pa kipe thei kit nalai chu. Mi chapa pha nei aphatchom dan chu kati. Yitzchak Avinu chunga chu avet kit uva ahile, langkhat a het ding khat chu, ipi tile ipu Yaakov khel khel chong, achapa Yitzchak Avinu tzadik khat chu la. Ei chu chulai mun a hi, ipi ham tile, Ur Kasdim mun a chu cha nei nailou pi chu. Na. Ahivanga, het ding chu, hiti tai. Pathen in, Pathen a dinga ahung lhung ding, ana chesa, abon a kibang soh kei ahi chu. Ahung lhung ding, ahung mupa dinga chu ipi ham tile. Hiche ipu Avraham a kona koi hung pengdoh em tia vet a, amaho phatna jal a chu ipi tam tile. Avraham Avinu chu huhdoh ding got ahi chu. Ama phatna pa, Avraham Avinu phatna pa hilou na. Achu, Yitzchak Avinu chonphatna pa kona chu, Pathen doh kit le chu ipi tile kihuhdoh lou tile. Ishmael hung, Ishmael katin ipi tai. Esau hung peng ding jeh a chu pui kit ahi chu. Hema ipu Yaakov chu ipi tam tile. Cha 12 nei a, ama chu, alupna pa chu mita shlema kiti chu, alupna pa chu nolna bei ahi kiti chu. Cha, ama kona, ama taigui a hung peng jouse chu abon a. Tzadikim ngen hiu phat a chu. Hiche, tua, achapa Yitzchak sanga, atupa, na, khonunga hung peng ding ipi ham, ipu Yaakov chonphat jal a chu, ipu Avraham chu ipi ham tile, tua Ur Kasdim a kona chu Pathen in ana huhdoh e kiti ahi chu. Hiche ipi ham tile, khonung peh a, ipu Yaakov hung peng nunga ala hi pa hi ana sem ham khat mai thei chu, nan ahile. Na Yaakov Sela ti thei ahile. Hiche chu, tua, Midrash dungjuia vet ahile. Esau ahung jam a, tua ipu Yaakov in, tam, Hadassim Adumim ana hun ni. Ta gilkel tah hung jamlut ni chu. Nimrod aga tha e kiti ahi chu na. Chuphat le ipi ja, hiche, ipi ti sut ham ipi pang khe tapon a. Hiche tua Adasim pa chu ipi ana hung nong. Hichu avel ho ani kiti ahi chu. Ipu Abraham thi ni toh kitoh ahi. Hoti ahile, ipu Abraham thi a chu ipi ham ti ahile, ipu Yaakov toh Esau hung chu. Gollhang nung hung peh tin ahi ta chu. Kum 14 ha phon ta. Aja mu man peh ahi chu na. Apu pa vin. Hita chu, ahil chet in tin. Ipi ham ipu Abraham sei ati ahi chu. Ipi chu, itale, ivet ahile ipi ham tile, chu sese. Ipi tile hichan geiya chu tha ni ham ti ahile. Tua, ipu Abraham, ipu Isaac toh ipu Yaakov. Amaho in ana sem u la ho a kon a hung kiladoh a chu. Tha nei dih seh kit in alai ati ahi chu. Achu taona ho mun ijat ham khat a phat seh tabang a jing hi na. Pasuk thum ho kisei jing kit ahi chu. Chan geiya chu tha nei dih a chu. Ahile, abana, וערבה לה' מנחת יהודה וירושלים כימי עולם וכשנים קדמוניות. Ta chu, iti tam ti ahile. Hiche nikho teng le chun, hiche, ulai tai mo, Malachi lekhabu a kon a hung kiladoh a. Hiche masanga chu, השיבנו השם אליך ונשובה וחדש ימינו כקדם. Na, Lamentation bung 5 chang 21 a kon a hung kiladoh a. Pakai Pathen koma chun kinungle tautin, chuphat le, khuti le, aman ipi ti ham ti ahile, inikho pau chun, masang laiya, ipu ipau te phat lai banga inikho pau chu eisem pha pi kit e ti chu. Eima, eiho koma Pathen hung kile kit e tina ahi chu. Chuban, chujou teng le chun ipi ti tam ti ahile, וערבה לה' מנחת יהודה וירושלים. Jerusalem khopi jong chu Pathen a dinga deium tah hung hi ding. Chuphat le pumgo thilto kituh hong. Ipi ti ham ti ahile, Pathen a dinga deium tah hung hi ding tai ti chu. כימי עולם וכשנים קדמוניות, nikho masang lai nikho ho ma banga ti chu. Ipi le, hichu a chu, Arvit masanga kisei pa chu, isei tau chu. Ahile langkhat a lungdon um tah chu, ipi ti le, hiche pa hi, Pitum Haketoret toh ipi kimat nom a, Pitum Haketoret, tua Korbanot ho toh ipi kimat nom a, tua Ketoret hung kisim chai le kisim jing kiham. Leo jin na. Jingkah a hung kisim uva. Jingkah a ni vei, Shacharit a ni vei kisim ahi chu. Jong Korbanot pa. La hung kisim sim a, Pitum Ketoret kichaina, Ketoret hung kisei chai teng teng le hiche pa hi, Hashem Tzevaot pa hung kisei. Abana, Aleinu le, masanga Korbanot pa hung kisei kit na. Mincha pa hung kisei kit na. Chulou ang khe khilou ahile, jingkah a, Uva le Chon a ho na. Uva le Chon pa ho. Veo chang ho si um ahi chu. Ajo, isei ma nga, Rabbi Yochanan in phat tin tabang a sei ding ti toh kilhon a Siddur sunga taona hung kiheng lut jam jam pa. Ahivanga alhangpi a ipi ham ti le, Pitum Haketoret ho, Korbanot pa ho, mun Korbanot jingkah a ni vei, Mincha khat vei, tao te khuti le. Atampen a kisutna mun, atampen chu Korbanot toh ti. Khuti Korbanot toh ipi kimat nom ti chu. Hiti chu, tua Ketoret pa hi, tua, Korbanot hung kisim le khun, achaina langa, Korbanot adang dang ho khu, iti sa chomcha cha kisun ahi chu. Ketoret pa hi, a parasha pa kisun a chu phat le, ipi ti kisim ham ti ho na. A detail tah hung kisun kit ahi chu, isim pau hi leu chun. Korban Hatamid ho chu, a parasha isim uva kichai ta. Ahivang Ketoret pa hi ipi ham ti le, a parasha isim uva, a Ketoret pa chu ipi ipi pang ham o. Na. I hampa lou hing ipi ipi na pansah uva na sim u ham. 11 tah ahi ti ho isim u ham. Abon a isim u ham. Hilou. Aban le. Hijat, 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 hijat. Niseh a hijat kigou. Kisim, kisim, kisim a kichaina. Akhum khana ti di ha, achu. Hiche pa hi pasuk pa hi kisim ahi chu. Hiti chu. Mekubalim hon aseina uva. Hiche Pitum Ketoret pa in tha nei dan chu hiche tam ti ahile. Sitra Achra ti ahi, Yetzer Hara pa ho. Athaneina ho jouse alahpeh jou ti ahi chu Ketoret pa in. Hiti chu Ketoret pa hi Moshe Rabbeinu Torah la dinga kaltou a, vantil ho toh kinel a chu na. Ahung nung kumsuh a chu. Ahung kumsuh masanga chu vantil hon ipi ti ham ti ahile, matana ana piu ahi chu. Hiche la a chu ipi ham tile Satan hung a, Satan hung chu. Yetzer Hara na, Satan. Kham Satan, Satan chu Yetzer Hara in, Yetzer Hara hung chu malak hamavet, khat ve ti chu. Hung a ipi ham tile ketoret pa hi ahung seipeh ahi chu. Secret pa. Ipi ham ti ahile, ketoret pa hi thil gimnamtui meimei hilou ahi chu. Magefa. Pul ham, natna ham, ahung lan teng ahile, ana go uva ahile, tuh tang jou ahi chu. Am Israel te pa, Bamidbar a um uva chu. Neh dinga kiphin pet uva chu, ti di ham. Pathen hung lung, achung uva lungna, Magefa pa, na. Hung lan a chu ipi ham tile Moshe Rabbeinu che a, Aaron koma chin lang, ketoret gahal ti chu. Ahin choi ahile, adin ahile, ipi ham tile tua, malak hamavet. Hiche pul pa chu atuh tang ahi chu. Thina toh hinna kikah ding kiti ahi chu. Puan. Ketoret achoi a na. A chu ketoret pa hin ipi ham ti ahile, Yetzer Hara thaneina jouse ala chu, ipi ham ti. Yetzer Hara thaneina pa chu ti sei di ham. Ama in, suh kiti chu apu pan deidei dan a heilele ma ho heilele jou e kiti chu. A chu, hiche ketoret pa hi, hung kisim chai teng ahile, tua isei ho sese chu hung kisim ji ahi. Adonai Tzevaot iti pau chu na. Ahile lekhabu a la pan hilchetna hi, ahoina, hilchetna hoitah khat chu na. Hiti chu, hitam, ipi tile, ketoret pa hin, hiche Sitra Achra le Yetzer Hara pa chunga tha chan geiya chu nei ham ti chu. Hiti chu, hiche leiset nopsahna thil toh kisai ho hi, iti sei dia. Yetzer Hara in, mihem chunga itobanga tha nei ham ti chu. Iti teng le ipi ham Yetzer Hara in, mihem chu thajo dehset ham. Ama deidei dan a ahin chalai thei ham ti ahile. Neh le chah ho lampanga hi, jong hi ichan ham khat a, na, tha nei jou. Jan chu mihem in, itahsa na ngaichat ho a lampanga hi, ichan ham khat a chu, ipi ham tile, aval behseh, aval a ibol ding ahile, Yetzer Hara in tha nei jou. Ahivang, itahsa dinga poimo beh talou, itahsa na ngaichat lou beh lou ho. Hiche ho khun a nahung kisah bui teng le, ti dia, hiche langa nahung ha kipeh val teng le chun, iti tam te, Yetzer Hara in, iti sei dia, tha ha nei dehset tai ti chu. Sitra Achra pa chu. Tikah na, an bang chu, kava di kham kaneh ahile, jeo hun jing. Na, nan chu. Ahilou ahile, yain ho bang chu, katahsa dinga, pha, ju ho bang chu, idon a jong le itahsa dinga pha na, pha jom nan chu. Indon val teng le chun, itahsa na ngaichat lou pa indon teng le chun, Yetzer Hara hung lut jeng ta. Natahsa na ngaichat chan a chu leiset Pathen in asem chu na. Pathen in, ipi ham ti ahile, mihem in, hiche leiset a ipi ham ti ahile, ahung teng ahile, nop asah ding chu ti ham, adei a, thilpha tamtah asempeh ahi chu, hilou. Atui al tamtah asempeh ahi chu. Ahivang aval a, mihem pa chu hung kisah bui teng le bou chun, Jesu baya pa hung kipat jing. Hiche mihem a ngaichat chan pa chu, khat hita, aval a pa chu, hiche bui pa chu. Chu, veleu chun, tua, korbanot ho, adang dang ho, pumgo thiltu itu ho chu, aloupi dan chu ina sei ma bang uva. Pumgo thiltu itu teng ahile, ineh ding pa Pathen kipedoh tobang ina tiu ahi chu na. Abul langa ina sei uva chu. Ihet nalai diu ham, lha, ijat khat masanga ina sei ta. Ima chal beh hi uva. Siddur pa ivet ahile, ipi ham peh khat, peh thum peh li masanga hin jing lang le. Lha ijat khat masanga ina sei u tan tin. Ta, pumgo thiltu kitu ho sese chu ipi ham tile, ju hung kipansah jing kei. Mi khat chun govam thiltu ana tu ahile masang laiya chu ipi ham tile, pumgo thiltu sa tu pa beh hilou a, ju hung pang to phat le, mincha ti di ham. Changvui, na, jong pansah jo. Neh ding ho sese chu, ipi ham tile, Pathen a kipedoh. Pathen thanei dan pai lou le, Pathen, hiche leiset a thil jouse Pathen thu thoi ti pa vetsahna dinga, mihem in angaichat jouse ti di ham, ahinna dinga ngaichat jouse kipansah chu. Ahivang langkhat a namtui pa kiti veleu chun, ngailou pi a, tahsan ding, angaichat lou chu. Tua neh le chah ho chu, Um lou ahi, ahile, ipi ham tile, tahsan ngaicha chu. Ti sei dia, mi chule a hing thei lou chu. Ahivang, react namtui kiti pai la. Ngaichat, angaichat di um talou ta chu. Iti sei dia, ave, aga val a, iti ham tile, mihem in nopsahna dinga kakikhol be tabang ta chu. Hiche chunga chu ipi ham tile, ijou sei mama, mihem in atahsan angaichat lou, atahsa dinga poimo lou pa, khel a thil ahin ngaichat, ahin kihol be pa chu, hiche pa chu, hiche han tha nei ding se ti mama chu. Ketoret pa hin ipi ham tile, hiche chu avetsah ahi chu. Achu ketoret pa, ahung kitoh teng ahile, ipi ham tile, adang hilou a. Ijou sei ma bang uva. Pumpol thilto chu, Pathen thaneina pa kivetsah ahi ma bang a chu na. Ipi ham le, natahsa nangaichat lou ho jeng jong chu, hiche gimnamtui pa jeng jong chu, Pathen a jeng nakatdoh teng ahile, ahi cha pa chu, Pathen in nape doh ding ahi chu. Achu, hiche, tua, ketoret pa hung kisim a, tuma ketoret hung kisim a, kichaina khum khana ding bang ahi, hiche, tua pasuk thum ho hung kisim ding ahi. Jabul a in sei ma pasuk thum ho in ipi ham tile, Rabbi Yochanan sei ma bang a, mihem in sim jing kei ding ahi ati. Hiche ma bang a chu, ipi ham tile, in sei u chu, segula nei ati chu na. Hahsat genthei na hilou thil dang dang a kona. Achu, hiche pa hi ipi hung kisim ham ti ahile. Tuma ketoret pa toh kimatna chu ipi ham ti ahile. Hiche mihem chunga chu ipi ham ti ahile, in sei ma bang a, din pa hung um teng ahile, achunga thung kitan jeng ta chu. Thilse ho, abol ho, ana bol khel ho, dungjui a chu achunga thung kitan jeng ta ahi. Ahivang, ketoret pa chun ipi ham tile, Yetzer Hara chunga thana nei pa vetsah ahi chu. Achu, nan sim teng ahile ipi ham ti ahile, mihem in Yetzer Hara chu ahin thajo teng ahile, hiche pasuk pa hi ahin sim thei tan ti dan chu. Pathen chu ipi ham tile ama dinga, tahsan den, ijou sei ma bang a, pasuk, amasa pa toh anina pa in asei u na va, anina pa hin ipi ham ti ahile, avetsah pa chu ipi ham ti ahile, Pathen, ipi ham, tahsanna pumpi nei a, Pathen a kipedoh pa chu, pachat um hen ti a in sei ma bang uva chu na. Yetzer Hara pa chu mihem in tha, ipi ham, ama deidan tah in chalai thei teng ahile. Ipi ham ti ahile, hiche, Pathen a tahsan dihtah nei ti pa chu avetsah ahi chu. Amu thei a um ahi chu. Hiche masang sea chu ipi ham ti ahile, tahsanna pa kivat jing ti di dan chu, dan chu. Lhasam jing nalai vang a. Yetzer Hara ho chu ama in, ama deidan tah in tha, chunga tha nei a thajo teng ahile chun, hi mun a pa det mong mong ti san. Achu, hung kisim a, ketoret hung kisim a hi ahile, ketoret pa chu, Yetzer Hara pa tha, achunga thana nei ta cha chu, hiche pasuk ho in ahin sim ahile, ijou sei ma bang a, segula pa chu hat dehset a chu, chaina langa, mun, ijat ham kisim jing jongle, tua ketoret pa na, akhum khana tua kisei, kipansah jing kei ti uva. To, Baruch Adonai leolam amen ve'amen. Rabbi Chanan